Apa yang mau ikut? Air terjun yang belum banyak dikenal ini ternyata menyimpan kecantikan dan keunikan tersendiri loh warga Indonesia. Berbeda dengan air terjun pada umumnya, di sini para pengunjung bisa menikmati air terjun setinggi 15 meter ini sambil duduk atau tidur-tiduran di atas air yang beralaskan pasir hitam. Karena posisi di bawah air terjun ini tidak membentuk suatu kolam yang dalam. Jadi bagi Anda yang gak bisa berenang gak usah khawatir. Anda bisa kok bersentuhan langsung dengan kesegaran air terjun ini. Gak sampai di situ aja keluarga Indonesia. Lukisan bebatuan cantik di sekelilingnya seakan sudah dipersiapkan Tuhan untuk menambah keeksotisan air terjun ini. Dan satu hal yang pasti, jangan sampai kelupaan selfie-selfie. Hahaha. Berada di air terjun daerah Bitung, tepatnya di air terjun apa itu nama Batu Gajah. Ini lokasi ada Batu Gajah di pinggir-pinggir, bisa dilihat. Dan tepatnya di belakang betul ini ada air terjun. Jadi air terjun ini itu nama Desa Palo, Danau Wudu, nama Danau Wudu tapi air terjun. Jadi orang penasaran di daerah itu, makanya ada air terjun. Jadi orang dari Manado langsung mengarah kemari. Jadi pertama dari kita satu, apa nama kata? Astro. Jadi Astro dari kita yang satu kameramen. Jadi kameramen untuk bantar sama-sama tuh. Jadi ini dari sini langsung Batu Gajah. Jadi Batu Gajah ini lokasi air terjun. Sebenarnya air terjun ada dua. Jadi air terjun yang besar hati, yang besar hati yang besar hati. Nah itu air terjun tersebut. Yang hujan di sini banyak jadi full. Itu lebih macam mekasan. Jadi full. Dia buat kawan-kawan yang penasaran di daerah di sini air terjun. Jadi ini berkasi ada di tempat kita mau. Yang kita jangan di air terjun baru ini. Jadi sekarang kita coba merasa di air terjun bagaimana. Mari turun ke. Ayo ke online. Gimana keluarga Indonesia? Yakin masih mau di rumah aja? Uniknya tuh di sini.